Imbag nga agsapa kada tayo aming kakabsat, sakbay nga itay rugyanan iti, daytoy nga aldaw ti panagdaydayaw. Dawatek man kadagiti adda kabailan na nga mga download iti liturgy tayo nga nakapost iti Facebook page, iti Central United Methodist Church. Tapno na addaman kakabsat technical difficulties nga mapasamak, kad adda iti guide tayo iti panagdaydayaw itang aldaw. Dawatek man nga rod, kadagiti adda kabailan na nga tumakder, para iti awis ti panagdaydayaw. Manipod iti Salmo, Kapitulo 70 ken maysa umuna a bersikol aging gana upat. Imaya ko apo, apal pasalakniban iti sidong mo, di mo kadi palubos iti panakaparnek ko. Gaputa nalinteg ka, tulungan ken alawannak, wen ipangag ken isalakannak. Sika kuma iti natalged a bato a pagkamangak, natibker a sariked-ked amang salaknib kanyak, ta sikati kamang ko, sikati salinong ko. Datayo amin. Ispalen nak o Diyos, iti panakabalin dagiti nadangkes, ispalen nak iti ima dagiti nadawel, ken managdakdakes. Kantayin tayo iti panglukat a himno, sao ang mamagbiag.
mawanin na yetna sa uama ni Jesus mangispan inak nga tinangan isa sa naraksan sa uama magbiyan isa sa naraksan sa uama magbiyan. Agkararag tayo. Managayat ken managparabora Diyos, iti daytoy nga aldaw, idaydayo da ka. Ken maminsan manen o apo pagyamanan da ka, ta nabalinan mi manen apo iti imay dito'y balay ti kararag mo. Uray met kadagiti kakabsat mi nga saan mi nga kadwa ita nga aldaw. Adda kadagiti balbalay da ken adda kadagiti nadumadu mga probinsya. Nakadwa mi ita bayat iti online worship service. Ket uray met kadagiti kakabsat mi nga naawanan gundaway nga makipaset iti serbisyo mi ita nga aldaw. Apo Diyos, agyaman kami iti napalabas sa Domingo ta di na kam binaybayan. Inlisi na kam iti anyaman na peggad ken sakit. Pudno unay ang nag-imbag ka o Diyos iti bibiyag mi. Nupay adu iti pagkurkurangan mi adu ti nagbasbasulan mi. Ngem sika nga apo mi saan na nagbalbaliw. Iti ayat mo, Diyos, pudno nga marik nami, kat dawatin mi nga si kangarot ti mangidalan, iti serbisyo mi ita nga aldaw. Dawaten mi o apo nga ti Espiritu Santom ti makikaadda kada kami. Kat isaganam iti puso, panunot ken rik nami ita nga aldaw nga in kami panagdaydayaw ken ka. Pakawanan na kami o Diyos kadag iti basbasol mi iti padami a tao, nang nangrunay iti sangwanam. Daytoy iti dawat ken karkararag mi iti napateg unay anagan ni Jesus isuti nang isuro iti kararag nga. Amami nga dakas sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagariam, maramit kuma ti pagayatam no kasano sa dilangit kastamat ditoy daga. Itdem kadakam ti taraon mi tinaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iyag iti panakasulisog, no di ket ilisi na kami iti dakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Awis ti panagkonfesar. Kunani Yahweh, itao may kayo ta aglilinawag tayo. Nalabaga iti mansayo gapu iti basol. Ngem dalusan na kayo agingga nga agbalin kayo anapu daw akas iti kapas. Uray no nakaalab, labaga iti mansayo, pumudaw kayo akas ti puraw adelana. Aramaten tayo nga roday toy, akan ito, tinaulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman kada kayo itid adda kabalan na. Ngagparintumeng kadagiti nayranta apagparintumengan. Dita sangwanan titugtugaw yo ket mabalin na itagparintumeng kabayatan itin tayo panagkonfesar. Ket kastoy met no kasano nga tuktukaran na tayo, dahito organista tayo, tinalin na ay atukar. Iyebkas tayo ken kuana, kadagiti amin nga pagkurkurangan tayo.
Agkararag tayo. Bendito ken manakabalin na Dios, ken Apo mi Hesu Kristo, ama nagayat launay. Uray pay kadagiti managbaso lakas kada kami, tapudno ang naglabsing kami tinapalalo. Ken saan kami nga impangag o saan mi nga impangag, dagiti mayan nuro titi pagayatam, isu nga saan kami amay kari. Ngem gapo iti ayat mo ken dungom, adtoy kami adungaw dawat iti kaasim, pakawanin na kamapo. Isurum kada kami iti panagayat kadagiti karubami, ken kastamat iti iglesyam. Amen. Iturong nakaten ka palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kat rupan kanyak tapno sikati pagnaenda. Naimbag ken naragsak ngagsapat tayo amin kakabsat. Kastamat kanyak. Agyaman tayo ken Apo, tada dagiti kakabsat nga agapot de pa arna pa iti amyanan, iti maudi nga poste, iti kalsada tayo dito'y Pilipinas, Santa Ana. Kita dada dito'y dagiti Sayo family, mabalida nga tumakder kakabsat. Kaya dagiti kakadwa mo na, tumakder tayo mo tayo. Ayan. Ayan, palakpakan tayo mo tisuna na. Oray, manmano tayo laeng, ngem amu tayo launay kakabsat. Nga kasta launay, tirag o ken ragsak, iti puspuso tayo ng nangruna no kabkablaawan tayo, iti tunggal maysa. Ken kastamat kada kayo am amin nga kalpasan kakabsat iti duwa nga Domingo, nga iso tayo pa nagserbisyo ket via Zoom, iso nga naidumduma. Taawan iti panaglangen-langen wenno rupan-rupangen tayo panagdaydayaw. Numampay kasta, agyaman tayo kadagiti technical person na isuda iti nangidangulo itin tayo panag-Zoom services. Ken kastamat no kasano nga intayo kablaawan wenno intayo man pasangbayan dagitoy kakabsat ken iti tunggal maysa itin tayo panaggigimong iti daytoy nga bigat. Kastamat kablaawan tayo ken intayo man nga rod kablaawan dagiti kakabsat nga awan kada tayo. Ngakas kadagiti kakabsat nga awan gundaway da nga umay makigimong ti rupa ken rupa ngem adada kadagiti pagtaengan da. Agyaman tayo kadakwada tauray man payad dada kadagiti pagtaengan da ngem makipagmaymaysada kada tayo. Naimbag nga bigat naimbag nga malem kan rabii kadagiti adda sabali nga nasyon. Agyaman tayo ken Apo iti gundaway nga tayo namanan panaglangen-langen. Ken kastamat nakitaktat tayo ni kabsat nga Eldridge. Ayan mon kabsat nga Eldridge, agyaman tayo iti
panangalalwad ken kuana ni Apo Dios. Nga isuna dati nga kabsat ket ada nagparikot basit babaan iti health ngem itatta kakabsat ket adda kadatayo ket inlasat ni Apo Dios iti anyaman nga pagpegad. Welcome back kabsat na Eldridge. Purihin ang Panginoon, agyaman tayo ken Apo. Ken kastamat no kasana tayo nga kablaawan dagiti kakabsat nga adda kadatayo iti daytoy nga kanito ket kablaawan tayo met dagiti kakabsat nga sumangbay iti panagkasangay da ken kastamat iti aldaw iti kalaysada. Dagitoy kakabsat kadata screen tayo makita tayo dagiti kakabsat nga sumangbay iti aldaw iti panagkasangay da ken aldaw iti anibersaryo da. Kiti pangpangrunak man no kasano dagitoy nga kakabsat nang nangruna dagiti Lucano nga ni katikabsat tayo ni Ate Levi Raquel ket sumangbay iti panagkasangay na iti Pebrero 3. Ken iti aldaw ti anibersaryo ti kasar ni kabsat nga Saki ken Telma Sadoy, February 1st. Itinagan iti iglesia tayo Central United Methodist Church ken kastamet daytoy nga gimong ti Ilocano nang nangruna iti nasantuan nga nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Adtoy kami nga siraragsak nga mangkabkablaaw kada kayo kakabsat mi. Iti naragsak ken narambak nga aldaw iti kalaysayo ken kastamet iti panakadanon nyo iti aldaw iti panagkasangayo. Ket no kasano kami nga mangkablaaw kada kayo siraragsak kami ken situtulnog nga mangkarkararag nga sapay kuma. Tani Apo Dios nga isumanen iti nangipaay kada kayo iti baro nga biag baro nga tawen ket maiparikna na naman wenno may parikna namanen kada kayo iti kaadda na kabayatan iti panangdaldalyasat yo iti baro nga tawen nga isut impaay na kada kayo. Kung nangarot English, happy birthday and happy wedding anniversary. God bless you all. Ken kastamat kakabsat kayat ko nga ipakaammo kada kayo dagiti banbana nga pakaseknan iti iglesia tayo. Umuna, numampay addan kadagiti ni Inspire dagitoy nga damdamag ngem kayat ko laeng ikantipatig na. Iti umuna, daytoy mission tayo iti Rosario, Batangas, nga adda apela, nga kaskuma iti campaign for lot. Daytoy nga apela kakabsat iti nga panguluan iti lay leader tayo. Taadda nga rod plano tayo nakalpasan nga ma-organize tayo this coming February o 3rd Saturday of February. I-organize tayon dayto nga mission ket agbalinton a local church. Nagalisto kakabsat iti panagrangay daytoy nga mission tayo. Isu nga mabalinen naluumen mabalin nga aramidinen a local church. Ket daytoy ket nairanta intun may katalo a Sabado iti Pebrero. Isungano addan to man kabailan wenno addan to panawon nyo ket mabalin tayon to amapan. Tapnon maimatangan tayo daytoy nga mission ket agbalin nga local church. Isu nga sanlaeng pagbalinen nga local church kakabsat ngem may kanto wenno masuportan tayon to daytoy nga mission tayo babaan
iti pananggatang tayo iti lote, wenno daga, nga isunto ti pangipagpatakderan tayo, iti iglesia tayo sadyay. Isu nga itatapalaang ket addan campaign, ngar aramiden iti konseho tayo babaan iti lay leader. Nga daytoy nga lote kakabsat ket uray man laeng sangkabasit iti may badang tayo. Tas tayo nga Ilocano kakabsat ket inyati ko na di kalman, paalalahanan mo, Pastor, dagiti ni Ilocano, kuna da lay leader tayo. Isungarod nga kunak manen, kakabsat adtoy kami, nga papastor nga mangibagbaga, mangipakpakdaar kada kayo, dagiti kasapulan, iti iglesia tayo. Nukas pangarigan, hantayo nga kaya nga mangyawat ti dakkel. Paingem kabailan tayo met nga mangala uray may isang nga square kwadrado. Tadjay nagan nyo, may isurat to sa jay. O, di nagpintasa ya. Hanlaeng nga pinadwan, pinadakkelan ti mayawat. No diket, magiging kabadang kayo, itin tayo panaggatang itilote tayo. Isu nga namnamain mi, wenno namnamain daytoy nga abuyot ni Apo nga isuo timbaon na kada kayo tapnon ipakaammo dagiti banbanag nga isumet iti pagsayaatan ken pagrangayan ti iglesia tayo. Babaan iti nasantuan nga espiritu na nga nang salimetmet kadagiti puspusoyo dagiti banbanag nga pagsayaatan ti iglesia tayo. Numan pa'y maumuma kayon kada kami kakabsat. Nga kankanayon, nga mangibagbaga kada kayo, dagiti kasapulan ti church. Ngem daytoy ti rumbeng, ta isungarod ti maysa nga panakaibaunan mi. Sangkay kumanga mablaaw, dagiti banbanag nga isu, iti pagayatan ni Apo, tapnun iti iglesia tayo, kit makita tayo, nga addan tubo nga nagayamen. Addan tumanen anaken daytoy sentral. Dayta ti kayat ko nga ipaganatget kada kayo kakabsat. Nga iunay-unay nga si tayo ket pumadang tayo. Isu nga kalpasan daytoy nga inak daytoy nga kablaaw ken daytoy nga inak panagetget daytoy nga campaign. Ket makita tayon tono anya ti kasasaad daytoy Rosario Mission tayo. Kitain tayo daytoy sangkabasit nga video clip. Ryan, yung video clip daytoy Rosario tayo. Kitain tayo ket mas daaw tayo na anya tatatan ti kasasaad na.
Dayta ti kasasaad iti mission tayo di Rosario kakabsat. Iti kada Domingo nga average iti attendance da iti inda panagdaydayaw 80 to 90 person. O kaya ti kunatayo nakaad-aduda oray di panawan ti pandemya. Iso nga masapol nga ma-organizen tapnon iti kasta. Katagbalin nga local church ken babaen nga iti badbadang yo agyaman tayo amin kada kayo kakabsat. Dagiti ni badbadang wenno tultulong tayo iti outreach agyaman tayo kadagiti kakabsat nga awang kada tayo adtoy kami nga si pupuso nga nangawat ken panagyaman mi kadagiti banbanag adula unay nga tultulong yo. Ken kastamet kakabsat intono umay nga March 12, isunto ti panakasangay iti charge conference tayo. Iso nga no maminsan, ket kayat kunto kakabsat nga katungtungan, dagiti mabalin, wenno dagiti mabalin nga agopisyal tumanen. Daytoy iti panangipang panguluan iti admin tayo, akas chairperson iti lay leadership committee. Ken kastamat no into no umay nga February 12 ket isunto iti Domingo dagiti agtutubo Youth Sunday. Iso nga no mabalbalin makipagpartisipar kayo to nang nangruna dagiti agtutubo tayo. Ken kastamat kayat ko kakabsat nga may pakaammo kayo, may pakaammo kada kayo nga daytoy nga adipen nyo ket saan kayo kumang malmalpeng kadagiti adu nga kayat mi nga may pakaammo kada kayo. Nang nangruna daytoy nga adipen nyo ket kayat ko laeng nga madanon kayo babaen iti call wenno kasta iti messenger. No makulkulitan kayo kanyak handak lata nga kaguran basain nyo latan no nyan to da may patpatulod kon. Takayat ko laeng nga ipakaammo kada kayo. Adda pastoryo nga agay-ayat kada kayo. Mangikarkararag kada kayo iti inaldaw rinabii. Ken adda nga kankanayon nga isu mangi daldalan kadagiti banbanag nang nangruna iti makalangit. Isu nga maminsan pa'y didak ko mga babalawen no kanayon kayo nga makaawat kanya kakabsat kadagiti mensahe kada bigat quotation no dadduma adapay call na no dadduma kanayon na nga tumawtawag kada kayo. Takakunak nga ruden kayat ko nga may parik na kada kayo adda pastoryo nga agay-ayat kada kayo. Alag tultuloy tayo nga rod kakabsat. Ita kakabsat ti panawen ti panakaibasa iti nasantuan na surat. Iti epistola may basa tatangal daw ket masarakan jay. Umuna nga Korinto kapitulo 10 ken 3, umuna a bersikulo aging gana 10 ken 3 kastoy ti konana. Uray no makasauak, kadagiti pagsasao dagiti tattao wenno dagiti angheles, ngemno awan ayat ko, awan serserbi ti panagsarita, ket awan dumak iti makatitileng nga aweng ti gansa wenno naringgor nga uni ti piang-piang. Uray no nalaingak ang mga saba, uray no maawatak amin apalimed, uray no napigsa ti pamatik tapno mayalis ko, dagiti pambantay, ngemno awan ayat ko, awan serserbik. Uray no ipadawat ko iti amin nga adda kanyak, ken uray pay ited ko ti bagik tapno mapuuran, ngemno awan met ti ayat kanyak, awan magungunak. Ti ayat na anus ken naasi, saan naimon wenno napasindayag wenno natangsit, saan naalas ti kababalin na, wenno naimot, wenno nalaka nga agpungtot.
Awan imimpen na asakit tinakhem. Saan na apagragsakan ti dakes? Pagragsakan na ket di ti kinapudno. Ti ayat, ito red na amin abanag, mamati iti amin, mangnamnama iti amin, ibturan na amin. Ti ayat, agpaot nga agnanayon. Adda dagiti naipaltiing akas kasaba, ngem saan da nga agpaot. Adda sagot amang ted ti kabaelan, nga agsao iti sabali a pagsasao, ngem agibus. Adda pan nakaamam mo, ngem agpatingganto. Ta saan pay anan-anay iti ammo tayo, kastamet dagiti naipaltiing akas kasaba. Ngem intundumteng iti naan-anay abanag, agpukaw ton iti adda pagkurangan na. Idi ubingak, inuubing ti pan nagsasaok, iti panagriknak ken ti panagpanpanunot ko. Ita tanataingan nakon, inwaksikon dagiti inuubing nga ugalik. Iti makitkita yu ita, kasla nakudrep, aladawan iti sarming, ngem makita tayton iti rupan-rupa. Adda pagkurangan iti amok ita, ngem kalpasan na, naan anayton akas iti panakaammo ti Diyos kanyak. Kabayatan na, dagiti talo iti agtalinaed, pamati, namnama, ayat. Ngem ti kang runaan kadagitoy isu ti ayat. Dawatek iti tayo panagtakder kakabsat. Taiso iti maysa nga pakakitaan ti pamadayaw tayo, iti ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo. Kit daytoy ket masarak iti libro wenno panangisurat ni San Lucas, iti kapitulo 4, manipod iti 20 ket maysa, aginggana iti 30 a bersikulo. Akastoy iti kunkunana. Idi kinunana kadakwada, itanga aldaw, natungpalen daytoy a paset ti nasantuan na surat, anang ngegyo anaibasa. Dinayaw dagiti amin at tattao, ket nagsidnaaw da kadagiti kakapintas nga imbalikas na. Kinunada, saan aya nga iso ti anak ni Jose? Ngin simungbat ni Jesus, awan dua-dua, nga ibagayo kanyak na ito'y pagsasao. Doktor, agasam ti bagim, kunayo nga tapay, aramidem da dito'y ilim dagiti nadamagmi nga inararamid mo iya Kapernaum. Inayon ni Jesus, ibagak kada kayo, nga awan profeta ang mapadayawan iti ili na matlaang. Dengen nyo daytoy, pudno nga adu dagiti balo iti Israel iti tiyempo ni Elias, talo ket gudwa atawan, idi asaan na nagtudo, ket napasamak iti nakaro abisin iti amin adaga. Ngem awan kadakwada tinakaibaunan na ni Elias, no di laeng iti maysa abaloy jay Serepta, maysa nga ili ijay Sidon. Adumat dagiti agkukutel iti Israel iti tiyempo ni Profeta Eliseo. Ngem awan kadakwada tinaimbagan malaksid ni Naaman at agas Syria. Kasta unay ti pungtot dagiti tattao iti sinagoga idi mangegda daytoy. Timmakderda sa daginuyod-guyod ni Jesus nga enruar iti ili. Impanda iti tapaw ti turod ang nakabangunan ti ili da tapnon itapwakda iti pader. Ngem nagnani Jesus iti nagbabaitan da ket pimanaw. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Ama ipag
Ita kanito mga gantay iti mensahe ti Apo babaen iti kanta nga ipaay ito Ilocano Choir. So many lives are empty, so many walk alone, very sad and longing for home. Reaching out for something they cannot seem to find. Lord, let your love illuminate the pathway to my sight. This is my command, that you take a brother stand, and love him as I first loved you. Let the warmth of your embrace give him strength to run the race. May your love's word be the evidence of grace. Children cry hunger as parents strive for bread. Still their hearts are lost and unfed. Broken people wonder, oh God, where can you be? Share my heart with those who weep and bring them back to me. Give the hungry food to eat. Give them more than tears to drink. Give them broken hearts a place in Jesus' feet. This is my command, that you take your brother's hand and love him as I first loved you. Let the warmth of your embrace give strength to run the race. May your love's work be the evidence of grace, of grace. May your love's work be the evidence of grace. Agyaman tayo iti dayta nga saniwang nga ti kanta, nga isot nangigan tayo. Agkararag tayo. Iti ay mi, iti sangwanam o Diyos tapnon umayag daydayaw. Ket paset iti in kami panagdaydayaw ket isu iti in kami panagdingdingeg kadagiti sasaom. Ket sapay kumao Apo. Ta daytoy nga kanito nang nangruna daytoy nga dipen mo. Si kangarod tagsarita. Si kangarod o Dios iti may matangan iti makita tapnon dagitoy nga sarsaritam. Isunto o Dios iti gapuna tapnon rumangay iti panagbibiyag mi. Akas mamatiken ka. Si kangarot timang bendisyon o Apo, iti tunggal maysa. Itinaga ni Jesus. Amen. Kaya't kung ilisi, maminsan pa'y kakabsat. Iti Ebanghelyo, wenno ti leksyon tayo, anayranta itatanga Domingo,
kas iti naibasa itatay. Taitiga po na kayat kong ikan pategna. Daytoy nga Domingo nga isutin tayo pa ng rambak. Iti Domingo iti nasantuan sa sao. Wenno ko nangarot at daytoy aday ti liturhiya tayo. Domingo iti Santa Biblia. Ket babaen daytoy ket adda na irantamet nga naykuruit nga isu iti topiko. Iti daytoy nga Bible month. Nga iti panangi tarusko iti Ilocano, iti ayat ti Dios isut mangpaimbag ti agsagsagaba alubong. Iti ayat ti Dios isut mangpaimbag ti agsagsagaba alubong. Ken addamet paset iti nasantuan nga surat nga isu ti pagbasaran. Umuna iti Roma 8, 38 ken 39 ken iti sabali nga banger iti nakaalawan ket dagiti dungdungaw. Kapitulo 3, bersikulo 22 aging ganat 24. Akastoy iti kunkuna iti Roma. Awan duwa-duwa nga awan ti makaisina kadatayo iti ayat na. Ti patay man wenno ti biyag. Dagitang hales man wenno dagiti sabali ana ilangitan nga agturay wenno panakabalin. Ti agdamaman wenno iti masakbayan. Ti kangatuan alaw ang man wenno iti kaunggan ti daga. Awan pulos iti sa nga parsuaan iti makaisina kadatayo iti ayat ti Dios. Ako kuwa tayo gapu ken Hesukristo nga apo tayo. Iti libro iti dungdungaw akastumot iti kunana. Saan ngagpatingga ti ayat ni Yahweh? Agnanayon iti panangaasin na. Mapabaruda iti tunggal bigat. Anyakit din iti kinamatalek mo. Tilaeng apo ti adda kanyak. Ngarod isu iti pangitalkak iti amin anamnamak. Iti umuna abulan kakabsat iti tawen ket dayto iti Enero. Isut na iranta apan ang rambak iti nasantuan a libro ti Santa Biblia. Numan pa'y saan nga agigiddan dagiti amin nga iglesia tayo iti panagrambak da. Ngem amok nga maikikan iti pategna iti kada local church o local nga iglesia tayo. Kas kumakada tayo ita a Domingo iti panangrambak tayo daytoy Santa Biblia. Malabit asal saludsudan nyo no apay nga ikan tayo iti pategna. Itin tayo panangramrambak daytoy na santuan a libro wenno Biblia. Wen kakabsat, ikikan tayo laun-unay ti pategna daytoy na santuan a libro, tadaytoy itinangalawan tayo kadagiti kinapudno, ken mangiturong kada tayo iti dalan analinteg, nga agturong ken apo. Takasto iti kinuna ni San Pablo, iti may kadwa surat na ken Timoteo.
iti kapitulo 3, versikulo 16, akastoy, iti kinunana. Impaltiing ti Diyos ti amin a nasantuhan na surat, ket naserbi a pangisuro iti kinapudno. Pangbabalaw, pangator iti bidot, ken pakasursuruan iti nalenteg a panagbiag. Daytoy nga kasuratan kakabsat, nga isut impaltiing ni Apo, nga isut nangalawan tayo, wenno nangadawan tayo, iti biyag nga iso nga adda kada tayo, an natulnog launay ken Apo. Iso nga babaan, iti daytoy, nalawag ken nalatak unay, ababaan iti nasantuan asarita wenno libro, agbibiyag tayo asipapate ken situtulnog ken Apo Dios. Ken amo tayo met laun-unay kakabsat nga iti primero wenno iti umuna abasaran tayo, iti intay panagpamati, iti daytoy ket isut na santuan asarita daytoy Biblia. Kaya't kulaeng nga talyawen tayo iti upat abasaran, itin tayo panagpamati akas Metodista. Nga kunkunati Ingles, ken kastoy itinay surat, the quadrilateral basis or foundation of our faith as a United Methodist Church. Iti upat abasaran apagbatayan iti pamati tayo akas Metodista. Ket iti umuna, kunati Ingles, scripture, experience, tradition, and reason. Ngayon saan tayo nga agad-adal ita kakabsat akas iti panagad-adal dagitay agkon confirmation class. Kayat kulay nga ikan ti patigna, no apay nga itinasantuan nga sarita nga isot ramrambakan tayo itata, ket isu iti primero nga basaran ken batayan itin tayo panagpamati, ken daytoy nga panagpamati tayo, ket isu iti nang lawlawag iti panagbiag tayo, iti daytoy alubong. Nga iti kayat ko lang, nga iunay-unay kada tayo kakabsat, ket no apay nga maikikan iti patagna, iti panangramrambak tayo, iti nasantuan asarita, akas iti saludsod. Kas inwaragawag kada tayo iti libro ni Timoteo, ken iti umuna abasaran tayo, akas naisaad ko itatay, isu iti panagpamati tayo, ket malabit kakabsat nga nalawlawagan tayon. No saan tayo pa'y nga nalawlawagan, no apay nga ramrambakan tayo, mabalindak to nga katungtong nga damdama. Ngem daytoy duwa nga banag nga naggapo iti surat ni San Pablo ken Timoteo, ken iti basaran tayo, no apay nga ikan tayo ti pategna, daytoy ngayon tayo panagramrambak. Gapo nga rod, taadda na ikurit, akas kinunak itatay. Na ikurit wenno na isurat. Abasaran ti intayo panangrambak iti nasantuan na sarita, nga kastoy iti kunkunana, iti ayat ti Dios isut mang paimbag, iti agsagsagaba alubong.
Ken iti teksto tayo abasaran, isungarod, tik-ikan tayo iti pateg na itiin tayo panang bensa-bensar, kadagiti sa sao ni Apo itatangag sapa. Saan na may limeng, when no mailimad kada tayo kakabsat. No anya iti kasasaad tayo iti daytoy alubong. No anya iti kasasaad tayo iti daytoy nga lubong nga isut pag naedan tayo. Tanoan yaman ti kasasaad daytoy nga lubong kakabsat ket mairamraman tayo tapudpudno a naigamir tayo iti daytoy a lubong. No agsagaba daytoy nga lubong agsagaba tayo met. No adda pagsayaatan daytoy nga lubong mairanod tayo met. Ngayon saan tayo kumangaliplipatan kakabsat? Nga yaman nga adda biyag na iti daytoy nga lubong adda gibus na wenno adda patinggana. Saan tayo laeng ngagigidnan? Adda umununa ken addan tumet maududi. Ngem ti kinapudno na addan to amin gibus na. Ngem iti saludsud manen kakabsat. Apay abinaybayan ti Dios ngagsagaba dagiti pinarswana. Saan kadi nga isu iti Dios a managayat? Dagitoy asal saludsod kakabsat ket saan amalmalpas wenno awan gibus na. Ta saludsod daytoy idi pay punganay. Agingga na ita ken daytoy paren daytoy manen ti saludsod kadagiti masakbayan. Apay abinaybayan ti Dios nga agsagaba dagiti pinarswana. Saan kadi nga isu iti Dios a managayat? Malaksid kakabsat. No inawat mon wenno inawat tayon iti kinapudno. Anya kadi daytoy a kinapudno? Sublian tayo no anya iti kinuna iti teksto tayo. Nga kinunana awan duadwak nga awan ti makaisina kada tayo iti ayat na uray man ni patay wenno iti biyag. Ken iti sabali nga banger tunggal bigat kun kunana mapabaruda. Saan nga agpatpatingga ti ayat ni Yahweh agnanayon iti panangaasina. Daytoy iti kinapudno kakabsat. Inggat adda agsapa apakaimatangan iti lawag. Adda namnama. Adda namnama as sumangbay kadagiti bibiyag iti tunggal bimangon. Ti kinapudno iti ayat ti Dios kada tayo kakabsat. Uray pay kasanut panagsagsagaba. Susuot ken kapadasan. At adda wenno dakkel iti ayat ti Dios nga impalakam na ken kastamat kanyak. Amen. Babaen kadagiti sa sauna. Nalawlawagan tayo
iti daytoy a kinapudno. Kinapudno nga oray inton ano, saan ngagbaligi iti kasipngetan. Tatunggal bigat at dalawag. Tunggal panagsagsagaba at daimbag. Nga ipaay apagsayaatan tayo amin. Agtalektay laeng ken agtulnog kadagiti sa sao ni Apo Dios. Babaan ken Kristo Jesus nga isut kinapudno kas kinuna ni Juan. Anya timbaga ni Juan, iti muna, nga balikas na iti libro ni Juan, kastoy. Idi po nganay addan ti sao, ken ti sao kadwa iti Dios, ket iti sao Dios. Nalawag nga rod iti kayat na nga sawan kakabsat nga iti panangrambak kadagiti sa sao wenno iti nasantuan asarita ti Biblia nga isot nang isursuro iti kinapudno tapnon maatur tayo kadagiti bidbiddot tayo babaan amin dagitoy ken apo tayo nga Jesu-Kristo. Isot sao ti kinapudno. Tapnon agbiag tayo asitatakneng babaan iti salinong na iti tenga iti kastoy a kasasaad iti lubong nga isot pagnaedan tayo. Wen kakabsat adu kada tayo iti naglasat kadagiti panubok wenno susuot iti panagbiag. Nagsagaba babaan iti kagaw iti COVID. Adu iti naawanan iti pagsapulan na. Adu tinagrigat. Adu dagiti nagladingat wenno nawanan iti kameng iti pamilyada. Nagparikot ken adupay. Ngem kapungarod iti ayat iti Dios awan makaisina uray pay ni patay nga isot kabutbutingan tayo. Ngem iti kinapudno na kada tayo amamati isot urayen tayo ta isot pagrugyan ti pudpudno abiyag iti sidong iti Dios. Amang parnek iti kastoy akasasaad ti lubong nga agsagsagaba. Laglagipin tayo kakabsat. Nga tunggal bigat nga insagot na maimatangan tayo itinananay nga ayat na. Ayat na nga awan patinggana amang paimbag ken ka. Ayat na nga awan patinggana nga mangpaimbag kada tayo iti daytoy nga lubong nga isut pag naedan tayo taammo tayo launay nga ni Apo Dios babaan ken Jesu-Kristo isu iti mangagas mangpaimbag ken mangipulang iti pudpudno nga kasasaad daytoy nga lubong ken kastamet ken ka. Ti ayat ti Dios isut maaddaken ka ken kada tayo amin. Amen. Agyaman kami pastor, tinabagas ken makainspirar a mensahe ti biag. Ket ita ti panawen ti panagyaman, idaton tayo dagiti apagkapullo karkarisag sagot ken datdaton apagyaman, ket maawis tayo nga umasidag iti sakaanan ti altar bayat ti kararag. Maawis met dagiti agtarigagay ang mga ramat iti online banking, ket mabalinan tayo iti agidaton babaen ti bank account ti Central United Methodist Church na iparang kadagiti screen tayo. Ket bayat iti panangidaton tayo, ket manggigan tayo iti naisingsingayan na kanta nga ipaay dagiti ubbing.
Dear God, thank you for loving me. and giving me your all. When I grow up, I will still be serving you. I want to know you more. I want to love you more. I'll never forget you, Lord. In Jesus' name, amen. I I want to know you, Lord. You are a great big God. I'm young and do not know a lot. Family in my own. I want to love you more. Giving me my life and all. You died for me, you sacrificed. I won't forget you, Lord. I love you, Jesus. I'll grow up knowing you. I love you, Jesus. I'll grow up serving you. I love you, Jesus. My life's saved by you. I'll never forget, never forget. I'll grow up loving you. I love you, Jesus. I'll grow up knowing you. I love you, Jesus. I'll grow up serving you. I love you, Jesus. My life is saved by you. I'll never forget, never forget. I'll grow up loving you. Kantayin tayo ti himno ti panagyaman ken panagdisipulo, biagkot alaem nalpas. Bayaten tayo panagkankanta, kada kayo, no addanto man nagtigagaryo kakabsat, ngaya sidig ken apo mabalin nyo, iti umay dito sangwanan. Nagparintumeng, iyagkas tayo ken kuana dagitem amin, nakasapulan tayo. Biag ko talaem nalpas, ngayon datun ko kenkan, keti surun ti imak, agaramit ti imak, agaramit ti pagpardasem tu'y sakak, tapnon sumurut ken ka, ket nilak ni agsarday, aken ari kagdayang, aken ari kagdayang. Biakut punuem apo, tinasantuan asao,
itne kamin kukwakun, undas kanarangkap ko, undas kanarangkap ko. Gloriam nga nanayon sa pulek ni inaldaw. Amin na panunod ko, ken kain nakirukman, ken kain nakirukman. Iti kastoy nga kasasaad, nga isu o Diyos ting kami nalawlawagan. Nalawlawagan iti kinapudno, gapu kadagiti sasao. Nga nang ted, wenno nagserbi, anang isuro kada kami. Tapno anyaman dagiti banbanag, nga saan mi nga pakaikarian, ket pudno anaatur kami. Naatur kami kadagiti bidbidot, ket nasurusuruan kami iti nalinteg a panagbiag. Babaan dagitoy nga sasaom o apo nga nangipaay iti pudpudno at talged iti panagbiag mi. Adtoy kami ngagyamyaman ken ka. Weno apo, tay titunggal nga ing kami panagbangon kadagiti panagiddaan mi, kalpasan iti sipnget iti rabii. Adda kired salun at ken biyag. Adda lawag nga mangnamnama o pakaimatangan tinamnama. Namnama nga maimbag, namnama nga nasayaat, namnama nga mangiwaragawag iti pudpudno nga ayat. Ayat nga awan patinggana. Ayat mo o Diyos nga awan ti mangisina kada tayo iti panagayat ken iti pamateg mo. Agiyaman kami kadagitoy abanbanag. Nang nangruna o Diyos, iti panawan may manen nga umaykan ka agrukbab. Hindi ka na kami tigundaway. Nga sirarag o ken siraragsak. Agyaman kami ti panawan. Agyaman kami kadagiti sagsagot. Datdaton ken apagkapullo dagitoy nga anak mo. Nga pudno launay nga pinagtalkam isuda. Ken dagitoy nga anak mo met ket mapagtalkan launay. Tapnon iti iglesia nga isu kami panagmaymaysaan. Rumang ay babaan iti ministeryo nga isot inpabaklay mo kada kami. Agyaman kami o apo kadagiti silulukat nga dakulap, silulukat ta puso ken biag dagitoy nga anak mo. Akan kanayon nga bumadbadang iti kasapulan iti iglesia. Agyaman kami met kadagiti anak mo nga simmangbay iti panagkasangay da ken kastamat iti aldaw iti kalaysada. Bendisyonam iti bibiyag da. Agyaman kami o Dios kadagiti anak mo nga pinaimbag mo kadagiti adu apan nagdaldalyasatan da. Pinaimbag kadagiti saksakiten sagsagubanat nga isut na padasan da. Tapudno launay saan nga may limeng. Isu ti gapuna no apay nga nagsara iti iglesia. Gaputa nakadado dagiti infected. Dagiti nakapadas nga naggurigor ag sakit ti bagbagida. Adda anti uyak da kan kastamat iti panpanating da. Tadaytoy o Diyos iti epekto daytoy nga COVID. Ngem numan pay kasta dakkel ti ayat mo wenno ti pannakabalin mo.
Iso nga napadasan mi na minsan pa'y, no kasano kami nga imimbag, iti sangwanam gaputa iti ayat ken dungom, impaay mo kada kami. Agyaman kami met kadag iti anak mo, nga impaayam o Dios iti pagsapulan da. Dagiti anak mo o Apo, nga ini kami iti talugading iti panagbibiyag da tapnon dagiti nga talugading maaramat tapnon rumang ay iti pamilyada. Agyaman kami kadagiti pampamilya mi nga dangakan kanayon kada kami nga suporta. Agyaman kami iti dungo ayat nga isot panangrepet mo kada kami. Kastamet dagiti banbanag no kasano o Dios iti panagpamati mi nga pudno launay nga isot rinepet mo wenno isot ng patalged iti bibiyag mi. Wenno Apo adtoy dagiti nga anak mo adtoy kami amin. Adumawdawat iti kaasim iti pamarabor mo nga ipaay mo kumao Apo no anyaman dagiti kasapulan dagitoy nga anak mo nang nangruna dagitoy nga anak mo nga dayti sangwanam nga pudpudno nga masidag taadda dagiti banbanag nga isut kasapulan dakkan kataawan sa balin ng kami pagkamangan wenno pagsanggeran no dila nga siksika. Ipangag mo o Apo dagitoy nga araraw dagitoy nga anak mo. Wen pudno launay adu dagiti kiddaw mi o Apo ngem ammom iti kang runaan. Pakawanen na kami kadagiti adu nga paglablabsingan mi. Tapnon may kari kami iti sangwanam. Agyaman kami iti mensahem. Agyaman kami kadagitoy nga anak mo. Nga isu namat ket isut ng patibker ng liwliwa iti bibiyag mi. Iti daytoy nga kanitong kami panagsasango. Itinagan ni Jesus. Amen. Tumader tayo, amin. Iyamaken anak ko man, ken Espiritu liniwan, dayawem nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Kakabsat ko, ken ay ayatek idaunay. Intay yung arod patabada, nga awatan iti pamemendisyon, iti Diyos Ama, nga adda sa dilangit. Iti kankanayon, apan nangisalsalakan, ken iti ayat, iti kinapudno ni Kristo nga isut apo tayo. Ken kastamot no kasano ti panakipagmaymaysa ti nasantuan nga Espiritu kada tayo tapnon itulot tayo iti kinapudno iti biag nga isut kalakalikagom tayo ket no kasano met nga mangliwliwa kada tayo. Awaten tayo dagitoy amin manipod ita ken iti agnanayon nga patinggana. Amen.